Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te arofaito tātou, fārereiraʻa i teie pō i roto i teie nei veʻa nā ʻoutou, teie mai te mau tumu parau rarahi. ʻUa haʻamata te ʻĒtārētia Porotetani i te tātaʻi i te mau fare ʻo tei fāriʻi i te mau pipi i mūtaʻa ra nō te fāriʻi mai i te mau piahi nō te mau ʻoire ātea e nō te mau motu nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou te parau nō Rahiti Tinirauariʻi, taureʻareʻa māʻona tāora pōpō i roto i te ʻete, tamariʻi Tahiti ʻo tei tere i Marite nō te haʻapūai i tāna ʻite. I roto i te veʻa tāpati e tere atoʻa tātou nā te mau motu i fakarava te faʻaʻamu nei ʻo Tahiri i te mau maʻoro hoi i mua noa mai i tōna nohoraʻa, ʻohipa e faʻatupu nei i te māere e te ʻoaʻoa o te feiā mātaʻitaʻi. Toru ʻāvaʻe teie nei tō te ʻĒtārētia Porotetani haʻamataraʻa i te tātaʻiraʻa i te mau fare ʻo tei fāriʻi mai i te mau pipi i te papaʻete i te tuhaʻa o te Mission. Te fā, ʻoia hoʻi te fāriʻiraʻa i te mau piahi o te mau ʻoire ātea e tō te mau motu atoʻa ʻo tei tūtonu noa nei i tā rātou nei tau haʻapiʻiraʻa i te fenua nei, te pūhaparaʻa Te Faiete ʻo tei riro mai e fāriʻi 40 mau taureʻareʻa, Jeanne Tinorua e Joiana Martinez te mau haʻapāpūraʻa. E pū teie ʻo tei faʻaʻohipahia nei i mūtaʻa iho ra nō te haʻapaʻariraʻa i te mau pipi i niʻa i te tōroʻa ʻorometua, hou ʻa riro mai ai ei fare haʻapiʻiraʻa nā te mau tamahou. Nō te ʻōpuaraʻa pūhaparaʻa Te Faiere, tītauhia e fāriu i te mau piha e te mau tauihaʻa i niʻa i te mau taureʻareʻa nō te tuarua. ʻIa faʻatanotano hoʻi ia, ʻia tano te vāhi haumutiʻraʻa, ʻia tano te vāhi taʻotoraʻa, mau roʻi ʻua naʻinaʻi roa, faʻararahi, faʻaʻaʻano, e tae noa atu te vāhi tāʻāmaʻaraʻa. Mai te mahana, tē vai nei tā tātou mau taʻata faʻahuru pereʻoʻo mataʻeinaʻa, tē vai nei mau taʻata tāmāʻa ua, tē vai nei tā tātou mau tāti i roto i te faʻapiha ʻohipa, nō te mea ʻua ō tātou i roto i te taime faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, taime tō rātou nō te haʻamau tauturu, tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi nei. I roto i teie mau piha, e maha, haere roa e ono mau piahi e pūhapa ai. Te tahua mātāmua faʻataʻahia nā te mau tamaroa, e i niʻa atu, ʻo te mau tamahine ia tē fānaʻo atu, e mai te mea rā ē, e peu hoʻi te reira a te ʻĒtārētia, ʻua ʻimihia te mau rāveʻa nō te faʻaiti i te mau haʻamāuʻaraʻa. Teie ʻēʻa, ʻēʻa ia nō te tautururaʻa i te mau tamariʻi i roto i terā fare pūhapa i mūtaʻa iho ra i Taravao. Nō te mea ʻua tata te rahi ʻōna mea haʻafaʻi faʻaruʻe, i manaʻo ai mātou faʻaʻohipa hoʻi iāna, nō te mea ʻa hiʻo noa mai, e nehenehe parau ʻēʻa pāpū mau. Auaʻe te hau fenua i oti ai teie tāpura ʻohipa, nō te mea tē vai ra te paturaʻa, tē vai atoʻa ra rātou fauraʻa i te feiā nā rātou e haʻapaʻo tā tātou mau tamariʻi, nā rātou e haʻatāmaʻa tā tātou mau tamariʻi, nā rātou e tāmā teie vāhi, e nā rātou atoʻa e faʻahoro ia rātou i tā rātou fare haʻapiʻiraʻa faʻahou mai. E tē vai ra te mahana e ani atoʻahia te tauturu a te hau farāni. E tuʻuraʻa ʻāvae mātāmua noa rā teie nō te tautururaʻa i te mau piahi, inaha, 67 tā fenua te ʻaʻanoraʻa o taua vāhi ra. Te mau pūhaparaʻa nā te mau piahi nō te tuatoru, te haʻamauraʻa i te hōʻē piha faʻaʻetaʻetaraʻa tino tae noa atu te parau nō te tanuraʻa māʻa, ʻo te tahi atu mau ʻōpuaraʻa nō roto mai i te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. Tauiro tātou i te tumu parau hau i te 100 matahiti tōna vai-noa-raʻa, e ʻua tae i te taime faʻaʻāpīraʻa i te fare Yamanaha, tē tātaʻihia ra te hōʻē poti ʻōroe. I muri i te reira, tē ʻōpua nei te fare Yamanaha e ʻiriti i tōna mau ʻūputa i teie mahana toru i muri, i reira tātou e ʻite roa i te hopeʻaraʻa o teie mau tātaʻiraʻa, taime tano atoʻa nō te tere mātaʻitaʻi, faʻaroʻo mai rā tātou te ʻāʻamu o teie poti mai roto mai iā Georgia Domingo, tumu parau rā teie ʻo tei haʻapaʻohia mai e Mere Teato e ʻo Lea Gugelman. Teie pāhi, ʻua ʻitehia mai ʻōna i te fenua nō Tuamotu mā. E ʻua taraihia ʻōna i roto i te tahi mau ʻapaʻapa rāʻau, e te ʻapaʻapa, e mau ʻapaʻapa rāʻau, ʻua ʻānaʻihia rātou, e ʻua ferihia te mau nape, ʻia patu maitaʻi teie mau ʻapaʻapa rāʻau. Je fais une retouche à l'aquarelle. ʻUa faʻaʻohipa vau i te pēni nō te haʻapaʻopaʻo i te nape, ʻia hōhoʻa atu i te mau nape tahito tei faʻaʻetaʻetahia. Te fā, tāmau te mau nape tahito, e taui noa te mau nape tahito i ʻino roa, e ʻo tei riro e haʻafifi i te ʻetaʻetaraʻa o taua poti ra. Quand c'est vraiment structurel. ʻUa hau te 300 matahiti tō rātou, nō reira e tītauhia i te tātaʻi ia rātou, i te taui i te mau nape, E ʻia heʻe atu te tau, ʻia vai noa teie mau taoʻa i rotopū i te mau uʻi ʻāpī i muri mai. Nous avons fait appel à une... ʻUa ani mātou i te hōʻē vahine firi nape nō te Tuamotu ʻo Tevahine Teariki tōna iʻoa. ʻUa firi mai ʻōna i te tahi mau nape haʻari, tā mātou ʻohipa e ʻere noa e fānaʻo, faʻaʻiteʻite atu ai i te mau taoʻa. Te fā i muri mai, tāmau i te mau ʻaitauiraʻa i te mau taʻata e ʻite tō rātou, rāveʻa faʻahotu atu ai i te mau ʻite, rāveʻa pāruru atoʻa ra i teie peu tumu. La préservation de ce patrimoine. Te fifi mātāmua roa, te ʻānuverahia, e te mau fifi atoʻa o te mau manumanu, nehenehe rātou e haʻamau e faʻaʻino te mau rāʻau, te mau nape, e tē vai atoʻa hoʻi te mau taʻata e haere mai nei e hiʻo iāna. Te hau o te tino, ʻia haere mai teie mau tauatini taʻata e tāpeʻa teie pahī, e nehenehe teie taoʻa e ʻino ʻoiʻoi noa. E tahi ā teie mau uʻi ʻāpī e nehenehe e fānaʻo i teie taoʻa. Teie pō haʻafaufaʻa mai tātou te parau o Rahiti Tinerauariʻi, 19 noa nā matahiti, e māʻona tāora pōpō i roto i te ʻete, muri mai e maha matahiti i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tūʻaro i Marite, tē faʻaineine nei teie tamariʻi Tahiti i te tomo i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te tuhaʻa Première Division i teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. Tōna parau teie ʻo tē tātarahia mai e Tauhiti Tauniua Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Désiré Teivao. 14 matahiti tō Rahiti, faʻaruʻe mai ai ʻoia i tōna mau metua i te fenua, nō te haʻapaʻari tāna haʻuti tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete i Marite. E nā roto i tāna ʻohipa i te faʻaʻoromaʻi o te taʻatoʻaraʻa o te ʻutuāfare, ʻua tupu te moemoeā i te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, e toru fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te tuhaʻa Première Division i Marite, tē tīaʻi nei i tāna pāhonoraʻa. La première université, c'est LMU de Californie. ʻO LMU te fare haʻapiʻiraʻa mātāmua, te piti te ʻoire nō Utah, e te toru te fare haʻapiʻiraʻa Texas A&M. Mau fare haʻapiʻiraʻa teitei anaʻe teie nō te tuhaʻa Première Division. I ʻō te mau ʻaito nō te NBA e faʻaineine ai, hou vau ʻa hōroʻa ai i tāʻu pāhonoraʻa, e hiʻo vau tōʻu tāʻamuraʻa e te taʻata faʻaineine, te rahiraʻa taime haʻutiraʻa e vaiihohia iāʻu, e te huru o te haʻapiʻiraʻa. Ben, aussi l'école, si je me sens bien, et l'environnement et tout ça. E nō te tāpeʻa i te hōʻē faito maitaʻi, tītauhia e haʻapaʻo te mau faʻaineineraʻa. Le basket, c'est un sport terrestre avec beaucoup Te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, mea ʻauʻa te rahiraʻa o te taime. Nō reira, tītauhia iāna ʻia haʻapūai te muri o tōna tino, e ʻia pāpū tāna mau tuʻuraʻa ʻāvae. Nā roto i teie mau faʻaineineraʻa, e vai pautūtū atoʻa tāna horohororaʻa. Tous les mouvements qu'il peut retrouver, lui, au basket. Nehenehe atoʻa tāna i tiʻaturi i niʻa i te turu o tōna matahiapo ia Roʻonui, ʻaito tuʻe pōpō i roto i te one, nō te huti iāna i niʻa i te faito teitei. Mea au roa nāʻu i teie hutihutiraʻa rotopū ia māua, e ʻaito atoʻa hoʻi teie nō Tikitoa, mea au roa teie tāʻamuraʻa tō māua, nō te tāpeʻa tāʻu ʻaveiʻa. E pene aʻe ananahi, teie te tamaiti Tahiti tē ō mātāmua atu i roto i te hōʻē o te mau pupu ʻaito nō te tāʻatiraʻa o te mau pupu tāora pōpō i roto i te ʻete nō Marite, te NBA. Terā hoʻi, mā te reira roa tātou teie nei nā te mau motu i fakarava i te mau avatea atoʻa, e ʻite noa hia te tara o te mau māʻa rohoi i te pae tahatai, i mua noa mai i te fare o Tahiri, hōʻē teie mūtoʻi nō te ʻoire nō Fakarava i faʻatuhaʻahia, taime tīaʻihia teie te mau rātere, tei maere nei i teie nei ʻohipa. Jessica Doucet tō mātou ʻo tei tere roa atu. ʻIa manina anaʻe te miti i te ārea hora 4 i te avatea, ʻoeʻoe noa te tara i tei, ʻitehia te mau māʻa mātāmua. ʻIa tanotano i te taime i haere roa 20 māʻa rohoi, e fātata roa mai i tahatai, tauteneti mētera noa i te hohonu. Mai niʻa mai i tōna taupeʻe, tē mātaʻitaʻi nei ʻo Tahiri i teie mau māʻa, nōna e ʻohipa teie i faʻatupuhia e te feiā tautai tei faʻaruʻe nei i te ʻōpū i Tahi. I te mau mahana atoʻa, hōʻē ā hora, e tāpapa mai nei hoʻi teie mau māʻa i teie vāhi. E haere mai nei rātou i ʻō nei manaʻo, haere mai rātou e tīaʻi, mātau paʻi rātou e hōroʻa atu māʻa taiʻa nā rātou, pōʻia nei rātou mai rātou i ʻō nei. ʻO e te māʻa, te hōʻē hōroʻa, pōra māʻa hōroʻa hōʻē. E aha te maororaʻa rātou i haere nei mai, e aha te hora? Te mau hora e hei, pinepine rātou haere mai e hei. E nehenehe rātou faʻaea, pō e te vai ra taiʻa, mea rahi māʻa faʻaea nō rātou. E taʻa hoʻi ia rātou e te hōroʻahia te māʻa, ʻua haere rātou. Te rahiraʻa o vahine nā, e haere mai nei tō tāne mea ʻē roa, ʻite anaʻe ʻōna e horohoro parau mea moʻa. E fea rahiraʻa e haere anaʻe mai? E mea iti roa terā ia toru maha pae, e te mea rahi roa, 24, tāʻu taiʻo. E te roa e te rave? E te haere faʻaʻamu, rahi roa ia, e te paʻi ia. Tei pāpū tupu te mairiraʻa o te taʻata e te mau rātere e ʻite nei i teie ʻohipa nō te taime mātāmua roa. Te vai ra mau feiā mea atoʻa nā rātou terā ʻohipa, e haʻapaʻo atoʻa, faʻaʻamu atoʻa ra rātou, e reva ʻē, te vai atu ra. ʻAita ʻoe i haʻafifihia e te piha ʻohiparaʻa tautai ānei? E tae roa mai te mahana, ʻaita. ʻAita, nā ʻu te hope nā rātou haʻamau iāʻu. Iāʻu haʻapaʻo noa iāʻu, mea au ra nā terā tere haʻamau iāʻu nei pauroa, fātata pauroa mahana haʻamau rātou nei mātaʻitaʻi ai. I teie mahana, ʻua riro teie fārereiraʻa i rotopū i te taʻata e te mau moʻa i te hōʻē ʻohipa mātauhia, tē tiʻaturi nei ʻo Tahiri e maoro noa atu te reira. E mai fakarava tere roa tātou i Huahine, i te tahua Marara, i nā pō nei te tupuraʻa te ʻōpereraʻa rē nō te tataʻuraʻa ʻori hīmene nō te Heiva, i te matahiti teie tamariʻi fare, te rē mataʻeinaʻa e te rē mātāmua nō te ʻori, ʻāreʻa i te pae nō te hīmene ʻua haruhia mai te rē mātāmua e te pupu tamariʻi Parea. Teie mai te pūʻohuraʻa o taua ʻoire ra, haʻapaʻohia mai e Mata Ihoraʻi. Arataʻihia e Rebecca Tepa e tāna tumu parau o te pū fenua. Teie tamariʻi fare te rē mataʻeinaʻa nō teie Heiva i Huahine nō teie matahiti. Rē mātāmua nō te ʻori, rē mātāmua atoʻa ra i roto i te ʻāpaparaʻa hopeʻa o nā pupu e hitu, tei tataʻu na. I te tiʻaraʻa piti, tamariʻi Fiti, e te tiʻaraʻa toru e hoʻi Huahine iti, i te mataʻeinaʻa nō Maroe. Maoro hoʻi te faʻataimeraʻa i te Heiva i teie matahiti, te ʻāʻai o nā pūtahi o Moeʻura e Moeara, tā te pupu i taʻitaʻi i te tahua Marara. I te tiʻaraʻa maha te pae, te ono i te hitu, tamariʻi Parea, Haʻapū, Faʻaʻie ʻo Maeva. Nō te tuhaʻa o te hīmene teie Parea te tiʻaraʻa mātāmua. Haere mai ai ʻo Maroe ʻo Fare te tiʻaraʻa piti e te toru, te tiʻaraʻa maha te pae, te ono e te hitu, Maeva, Faʻaʻie, Haʻapū e ʻo Fiti. Hitu ʻāruʻi tataʻuraʻa, ʻua faʻaʻite atoʻa ra ʻo Tāvana mai tō rātou ʻaravihi nō te hīmene tumu. Faʻahope roa tātou i te veʻa i Rapa Nui nō te pāruru i te faufaʻa tupuna e vai nei, tītiʻahia te mau tomoraʻa o te mau tahua mātaʻitaʻi, e faʻahepo atoʻahia hōʻē taʻata arataʻi nō te haʻapiʻi i te mau ʻaʻamu o teie mau vāhi, ʻia ʻore atoʻa te mau horopātete ʻia tū ʻino i teie mau vāhi faufaʻa e vai nei. ʻUa tere roa atu tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Mere Teato, ʻa hiʻo mai. Mau mato faʻatupuhia e te mouʻa auahi, mau ana hau i te tauatini te matahiti, e tiʻa mana noa ra te mau mōʻai. I Rapa Nui, e ʻaʻamu tō te mau vāhi tiʻahia mai e te mau mōʻai. Nō te tomo i roto i te mau ʻāua, tītauhia e faʻatura te mau faʻaheporaʻa. Faʻaheporaʻa i haʻamauhia e te mau tiʻa mana o te fenua. Mai tā ʻoe e ʻite ra, mau rātere teie nō te fenua Pāniora. ʻUa parau rātou, ʻaita rātou i ʻite mea tāmoni tetiteti nō te tomo i roto i teie ʻāua. Mai tei parauhia i Tahiti, haʻavarevare ra rātou, nō te mea, ʻua ʻite ʻē na rātou tītauhia e hoʻo te titeti hou, ʻa haere mai ai i ʻō nei. E ʻia arataʻihia rātou e te hōʻē taʻata arataʻi parau tūʻite tāna, taʻata arataʻi nō Rapa Nui. Faʻahepo te titeti, te feiā e fatu i te parau tūʻite nō te arataʻi i te rātere i te mau vāhi ʻihi papa. Mau ture o tei haʻavare ʻitehia e te rahiraʻa o te mau rātere tā te huiraʻatira ia e ʻanaʻanatae ʻore i te fāriʻi. Nō te mea, i ʻō nei, taʻa ʻē noa atu te parau nō te fāriʻiraʻa manihini e haʻafaufaʻa nā mua roa hia te faufaʻa tupuna. Tei roto tātou i te ana Kakenga, e piti ʻūputa i te pae moana. Mai tei faʻahitihia mai mātou, ʻua faʻaʻohipa te huiraʻatira i te ana nō te tāpuni ia rātou i te mau tamaʻi. I muri, ʻua faʻaʻohipa faʻahou te huiraʻatira i teie ana, i te tau fārereraʻa i te feiā nō Europa. Mau taʻata nō te fenua Peru, rātou tei tere roa mai nā ʻō nei nō te haru i te taʻata, nō te faʻariro ia rātou ei tītī nō rātou. Qui sont venus ici pour prendre des gens comme des esclaves. Mau ʻāʻamu teie e ʻōperehia e te ui ʻāpī, ʻa tau matahiti teie nei, tā te feiā arataʻi ia e faʻaitoito nei i te ʻōpere atoʻa teie mau ʻāʻau i te mau rātere. Alors, c'était comment ? Très bien. Mea maitaʻi roa, ʻaita atoʻa i te mea ātea roa, 3 mētera te roa, e i muri e ʻite ʻoe ʻo nā ʻūputa e piti. Mea naʻinaʻi roa te ana. Faʻahiahia nei au, tupu maitaʻi i tō mātou tere mātaʻitaʻi. Tanotano riʻi te upoʻo, ʻauaʻe rā te taupoʻo, ʻaita e māuiui roa. Donc, si tu fais comme ça, c'est deux siècles, trois siècles comme ça, tu vois. Hōʻē ānei te netere terā paramiti ʻereʻere, e terā paramiti ʻereʻere, ʻua haʻapiʻi au teie mahana, hōʻē te netere, terā ia. Inaha, i mua i te ʻūʻanaraʻa o te mau rātere e tere nei i Rapa Nui, ʻua riro te tītiʻaraʻa ei fifi pāpū nō te mau tiʻa mana o te fenua Rapa Nui. I te matahiti 2017 ra, ʻua hōroʻa te peretiteni nō taua taime ra i te mana nō te tīʻaʻauraʻa i te mau ʻāua mōai. I te roaraʻa e 40 matahiti, nā hōʻē pū a te hau Tireni i tīʻaʻau na i te reira. I teie nei, ʻua taui, hōʻē teie o te mau faʻaotiraʻa tā mātou e faʻahiahia pāpū nei. I teie nei mahana, nā te mau ʻōpū fētiʻi iho nō te fenua nei e tīʻaʻau nei i teie mau ʻāua o te mau mōai. Rātou tei roto i te pū Māʻohenua. Hōʻē ia rāveʻa teie nō te huiraʻatira nō te faʻatere i te tīʻaʻau i tā rātou iho faufaʻa tupuna, e tō rātou ʻāʻai atoʻa. Faʻarahi atu ā te feiā rave ʻohipa, rahi atu ā te tītiʻaraʻa i te hinaʻaro e faʻaʻite i te faufaʻa o te pārururaʻa i teie mau ʻāua mōai i mua i te ʻūʻanaraʻa o te mau rātere. ʻIa riro te fāriʻiraʻa manihini ei ʻēʻa nō te faʻahoturaʻa i te tereraʻa faufaʻa, ʻeiaha rā ei fifi nō ananahi. Terā hoʻi mā, nā te ʻatoʻa tumu parau e ʻōpani roa i te veʻa nā tātou, i roto maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi pō e ʻoaʻoa rahi tō Juliano Tautu i te fāriʻiraʻa mai ʻoutou i roto i teie nei veʻa i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Māuruuru maitaʻi ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai mātou iō ʻoutou nā, e pōroʻiraʻa hopeʻa ʻia vai noa te hau, te here e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.